Embangal daw yumanen gagayem. Awisen da kayo amang pasyar iti matmatayen nga industriya. Nga iti napalabas ket nangarun iti samit ken ragsak dagiti Ilocano. Liliwa pinadas nga rabngisen dagiti dayo. Arim kwasan ti pungtot ken tured ni Ilocano. Ngem sakbay man ti amin, ag-like, ag-share, ken ag-subscribe kayo man ditoy Kumusta Ilocandia Vlogs. Tapnon makita yo dagiti sumaruno pa yabuya ditoy kailukuan. Intayo man pasyaren ti daya paset ti probinsya nga Ilocos Norte. Iti lugar saksakluten ti bantay simmagaysay. No sa dinno alalailwen ti anget ti tunggal sumangbay nga agsapa. Idinto anatarnaw tinalangto kataltalunan anawaya pagayayaman ti inget litnaw adanong ti agdaydayeng nga karyan. Anya na sa diwa ti puloy adumagas nga umapiras kadagiti agkikibi na turod. Ditoy amasarakan dagiti barangay ti San Francisco ken San Marcelino iti ili ti Dingras. Nupay agmoy-ngoyan ti industriya ti unas, agapuan dagiti produkto ti tagapulot. Basi, suka, ken arak ti basi. Ditoy ket pilit paylaeng nga tumaktakder kontra iti di magawayan na bileg ti komersyalismo. Ti pannakagabor ti merkado kadagiti imported na produkto ano apay akay kayat met dagiti umili. Natuok, narugit, narigat, ken naunday at trabaho ti agarami diti tagapulot, manipod diti unas. Manipod panagbalo kadagiti salog, urayem ti agarup makatawen wenno nasursurok pay, santo maapit. Mawakwakan kadagiti uklap ken natade mabulong ti unas, santo matubo wenno mapukan. Mabunag ket maipan iti dadapilan, iti kasta ket mapespes ti tugbog na kas bennal. Dati na po, dati finished product. Dati lutlutunda nga bennal, nga ado iti pagbalinan na ganda ti bennal, makarami dati arak ti basi, Suka, ma'am. tapapulot, suka, malaksid iti Mapalimpay nga arami nga palinang ma'am kada paglaok ti dudul. dudol. Nya. Ta agasamot ngamin, Ma'am, agarami. parpangunam ti agdapil ma'am kasi. Tanarigat, itataapo ta makita tayo no kasano iti karigat na. Maurnong ti bennal iti sinublan, wenno dakkel silyasi, anakasaan iti karaan. Mapaborek ket mailablaba nagingga anadalos ti bennal. Kalpasan na, maikan iti bumba. Daytay na bakula kawayan,
ang mga tipa iti panagsibo ti agburburek a bennal. Saan na basta mapanawan da ito'y? Tamatibtibnukan ti bennal, iti nayo na bennal, iti kastaket dinto na saaw, ti maluto at agapulot. So dito ni Manong Hilario, may sakadagiti aramid iti tagapulot. Manong oras manong sakday nga agbalin na tagapulot ito arabin na tayo. Bunal din amin. Di kahit na sa benal datay matapil no kwan. Dati sa nga latat biskuit nga dadakulan 1,005. 1.5. May Ado dalatat agibag. Dati latag nga lata rebis ko ma'am nga latat biskuit. 1.3 idi tay dadakkel. Mapuno. Wan ma'am. Itatakit 1.6. Per lata kay ngaglaklakon kasto lata hanga sa Per lata sa kakasta ma'am ken ginudwa. Ay dagudwa na manumot sang gudwa. Sa nga gasot ma'am. Sa daytoy may manot balor na daytoy. Walo gasot ma'am. Daytoy kastoy katakkel na. Wan ma'am. Mabaling gayam daytoy Tagapulot. tagapulot nga agbalin nga Sukan. suka. Kasano ti pamayam ka daytoy no kwa manang. Lutot met lang nga runawan ma'am. Runawom santo anat ilaok mo danom. Danom mo't lang santo anapet ti sa bali ng iloto no. Kwa ikanti detay nalebek nga ukisti samak. Tapnon napintas de sinaw na. Ipanyo iti pagramidan nyo no kwa dati ano Tay dati. burnay met lang ma'am. Ayan iti ada burbur na yung Ado maladtoy. ma'am. Tagapulo. Naimas, yung mga tayo na nagbalin na suka. Wan ma'am. Nung siguro na may paniti. Ngam na imas met lang ta pure datay suka. Di ba di jebasi katagbalin nga suka no kwa no mabaybayag ka nakas jay. No agbali na sukalat tamam no madimat ag suka. Madilat tama kayat nati ag sukalat tama. Sukalat tamat. Umay dadano na lat. Dagitay mo't agtanggop no kwa ti. Kas dalajin ya. Pudno, natuo ka proseso ti panagluto iti tagapulot. Dito'y ti paggapuan dagiti marami da palinang. Ti balikot sa nga iliw dagiti Lucano di Tahaway. Ti marami da dudol. Datay belaay nga naigamay ti bennal. Ti sinambong. Kinalti adiket ken naikarga iti nalaga abulong tinyo. Tinayima sa kaskaron. Dagiti marami da tinudok. Kaya nagduduma ang makalti akas iti bagas ti kamutig, balinghoy, saba, ken daduma pay. Ado amakan ken saramsam ti pagararamatan ti tagapulot. Organiko a produkto ken nasalunat at araon. Okay, dati dito Sitio Santa Maria, San Marcelino, Dingras, Ilocos Norte. At dito ni Gawad, Bernardo Marcos. Actually, naramanan tayo dito arak ti Basida. Kasano natin di kinabaygo agar aramid iti suka dito, kin arak iti basi. Ket nanipod idi ubing kami ma'am. Napuo kami nga ubra dito yun. Dahil di naganak kada kami sa trabaho dan ma'am. Ket ala siguro blessing mat kanya nga sakti ng tawid dito nga trabaho da idi panagkaslang jak lang unay narikrik namot panagbasa dagiti anak ko ma'am. May panggap ti tulong da ito'y basi kada suka. Kasano ti kaado tira aramidon yung nga suka. Idi ubing kami ma'am, idi unana puro basi pelang tawon pa ilunay iti ko idi. Ta dagiti parents ko idi mamitlo da nga mapanti open market bit ili da nga dingras at karkarison da idi kwa. Ang awid ti basi. Kapanda ta tiyandaan. Pamot ti taon, umimas mati kayat ng inuman, hindi damot kayat dagiti basing inuman, itata, suka, yan adun ma. Idi nagkakauna, tulong kailang tagbulyo, idi. Wala iso agpaspas ng itata nag-level up kayon. Makina.
nagisubo ang sapet tatay, sika ka tinagisubo tatay. Opo, ma'am. Dagiti customer yun ko, may dadanunan dito, una dati supplyan yun ito. At supplyan mi ito'y kabungaan, sambuanga, kada kabit, tilawag ma'am. Idi. Nung kada ito yung pandemic, yat ato damot kinaguras di ijalawagan, may dalat tadanunan dito, iti kita pa. Ito talaga nga ang gatang. Okay. Ano naman tibunga yun kay ni Mrs. mo? Ang damo tukpat naman. Nagpatda. Duwada man, engineer. Dito ito yung makunang arak ti basi, aya. Ano ko, konsehal, arak ti basi. Yung mga merinda, hanga danon dito. Totoo nga arak ti basi, diyak pa nakainom na bartag ako. Kastat katapang na. Dito yung mat nga rod, 1 week, pero dito mga mabasi, mga naarayan. yan nasamit. Yung nasami, pinakudlo na circuit, naka-DTI kami. Pwede packaging nyo up. Awang pa iti packaging ni Puno Bernard Suka. Ukaya di jaya. sa natural lang dito. Tagulong pisamak madla ti ilaw na Napangpa. Pagalan nyo ulit, tibulyo masamak mo ka pagalan. Gatang gatang kami ti 25 pesos per kilo sir. Ako nila mo ta. Imas! Ado makan ken saramsam ti pagararamatan ti tagapulot. Organiko a produkto ken nasalun at ataraon. Iti sabali a banda nalatak iti pakasaritaan di Pilipinas ti alsa wenno irurukwas idi dagiti Ilocano. Iti pinadas alengesen dagiti Kastila ti panaginom dagiti Ilocano iti basi. Simngay iti ili ti piddi. Abyananen di sulsuna ken dingras. Ti kired at umubngar ka dagiti Kastila. Ket nagramaram detoy ang nagpaabagatan iti sapasap a kailukuan. At adang amon detoy akas di basi rebor. Umadas ti proseso wenno agas ti panagluto iti basi iti panagsagana iti maluto at agapulot. Laeng kalpasan nga mapaborek ti bennal ken may lablaban tapno madalusan ket maupran iti bulong ti samak santo may karga kadigiti burnay. Maituloy to ang maparkan iti bulong ti samak ntadtad wenno nalutlot bunga ti samak ukis ti kayo a samak wenno ukis ti kayo a kariskis ngararamaten da di tay Lucosur ken La Union. Tumawen ken nasursurok pay santo magunod ti mas sinaingel a basi. Ado metetempla ti raman ti basi. Adda para babae wenno makunang ladies drink. Nasamit ken nalamuyot ni inumen. Kadamet pumait aso mabeng amang riing iti kitser ken rekta ti uminom. Idinto nga adda tay baa na basi. Primera klase tanalitnaw. Naimas, suabe, nalamuyot ngem napigsa ti kugtar na. Naimas si basi. Ngemitan, nalatlataken ti sukang iluko. Isumit laeng dahito ti basi. Ngem, isa pa naluktan ti kabet. Serken ti manuka, ket umalsen. Iti uneg laeng ti nemabulan, naingelen ti suka, ket mabalinen nga ilako. Gapo taman manon ti agmulmula iti unas, ket kang ronaanen ani Apo Bernardo ti agsusupply ti suka iti entero nga Ilocos Norte. Ket umay payen nagangkat dagiti taga Cagayan, Isabela, Apayao, Abraken, Kalinga. Ngarod, at adda na kayat ni Mannalon tanangi namet ken alaliston apangwartaan. Organiko ken naimas anakaro ngamin ti sukang iluko. Ket apabiso apagtempla iti luto ni Ilocano. Alakastan gagayen ket laglagipenyo nga i-like, i-share ken nag-subscribe ditoy Kumusta Ilocandia Vlogs. Tapno di kay maudi kadagiti adu abuya ken informasyon nga ibigay mi kada kayo.